Malepsigi toan mafamsingda khunda leitaduna leiriba jati purupsimgi masa masagi weba phungawari loina lei maitei ekhoigisu ipai posingna phungawari marang kaina thambirami ngallingai matamda phungawari oina linaramba wari singi marakta asengba thokiba thodo yaudaba natte matam amada phungawari oina linaramba aduga haujina madu phungawari amakak natte asengba thokiba thotokni haina sake sabungol oina oliba Lovelock Cave ki video mayangge damak puduna lakchari Lovelock Cave asi America ge Nevada haiba mafamsida lei surung asigi azoguse saurangna phit chamaga yankhairom sangi aduga pakpana phit 30 mangarom pai ngallingai matamda mafamsida amadi mafamsi akoibada Paiute tribe hyna khangnaba jati sing asina khunda leitaduna leirami Paiute miyoi singna phungawari oina linaramba aduga hojikna Pitribi sinba tungna santokiduna Pitribi miyangi pukning singsinarliba asi kari maramdagino Paiute singna phungdoropagi matung ina Si-te-CAH hyna khangnaba masam angangba panba pit nipan dagina pit 15 wang chawgadaba mi Hingchaba kangup amana samudragi ita lansilaktuna Paiute tribe singda landaba haurakhi hairiba Hingchaba sing asina Paiute miyoi singbu harpa tukpa khak natana phaduna hingna setna chaba haurakhi Masidagi Paiute tribe sing Lovelock Cave thadokduna senakhi Jai leite haina thajo miyoi singna ahanbadadi Lovelock Cave ki wari ase Paiute singi phungawari ni haina khanarami adubu 1911 hariba sahi sidagi makhoi wakhalon hongdok piki 1911 gi matamda minor kangpo amana Lovelock Cave taki ahanba oina pitni palom chawba saruk palang ama thengnakhi nomesidagi Si-te-CAH gi wari asi phungawari amadi natri haiba miyam thajanarkhi archaeology anthropology amadi floro singi pukning Lovelock Cave romda chingsilakhi archaeologists singna Lovelock Cave ta lepaletana asum thijilakpudagi Si-te-CAH hariba Hingchaba sigi saruk palang matang phangba ngamukhi masida sunatana inchi 10 sangba matamduda Hingchaba singna tonglamba oirangani haiba sendan sing phangba ngamukhi surung asigi manungda leiriba paklaba nompaksingda aikoigi mai anirom thangjenba yaba paklaba khupakki mami kaya maram tarami mapam asidagi pangiba saruk polangsing Nevada Museum da hojik su thamli fangliba saruk polangsingi manungdagi ani ambadi sahi lising gini aduga chawbasu ani asina ihen heli masigi khwaidagi chawba saruk polang ani asina Hingchaba singi mapi mapawai brahaibudo madi khangba ngamdra wari asi masida suloidri Paiute tribe singna phungdoropagi matung inna makoina Lovelock Cave tagi jalaglaba chahi kharagi matung matau karamna Hingchaba sing asibu hatkani amadi mapamsidagi tantokani haina khanarami nongma makoi kharana surung asigi manakta mai hogna thamlami masidagi makoina karigum khara khangba ngamukhi
ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯩꯗꯤ ꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯣꯟꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯌꯨꯠ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯕꯂꯣꯛ ꯀꯦꯞ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯄꯥꯏꯌꯨꯠ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝꯗ ꯃꯩ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯥꯔꯀꯤꯑꯣꯂꯣꯖꯤꯁꯁꯤꯡꯅ 1934ꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯀꯌꯥ ꯐꯪꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯆꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯛꯈꯤ 1911ꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯅꯔ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯂꯕꯂꯣꯛ ꯀꯦꯞ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯐꯪꯈꯤꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯨꯔꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯣꯂꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯔꯗꯪ ꯄꯜꯂꯕꯗ ꯑꯃꯦꯔꯤꯀꯥꯒꯤ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯇꯤꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯐꯒꯥꯅꯤꯁꯇꯥꯟꯒꯤ ꯀꯥꯟꯗꯥꯍꯥꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯄꯦꯇ꯭ꯔꯣꯂꯤꯡ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡꯒ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯁꯥꯀꯤ ꯁꯥꯕꯣꯟ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ 1610ꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯜꯂꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯆꯤꯅꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯃꯣꯡꯒꯣꯁꯥ ꯃꯅꯨꯕꯥꯛꯄꯨ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯋꯥꯏꯔꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯇꯥ ꯈꯪꯁꯨ ꯅꯍꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯊꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯪꯂꯨꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯃꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯗꯣꯝ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯃꯦꯟꯇꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ꯫